Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Luka lèga 4 tut 38 ciq kèní 44 ciq høq tashàì nø pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Júrøt chø̀m kèní Yesu búng daqì nø Simon chø̀m svng gòngá mì dvgvp Simon angni mè nø góng gvzà vkatshì weí zā da rvt angmaqí ang dvpvt Yesu svng røtnòe. Svmaré mè shvnvngø Yesu rip ráì nø vkatshì nø zā lòng svng ngvn bǿà kvt vkatshì lòng shvmá mì nø welangí ang cøtkungshì lú ngì weí angmaq svng dvzø mòe. Nv̀m vle daqì dvgvp dvlí dvjv́ng angpv̀npv̀ní zā vsvng rì ang yv́ng svng shvlaq nà nø angí angmaq tiq gǿ nø tiq gǿ mvdv̀m ang wv̄l hapshì nø dvba nòe. Vrá vsvng mvme kèní cángrì lúshì taqsórí nà nø gvray angcè pè èíe wa nø vkiqe. Ang nø Kristu í we svng cángrìí sháò rvtnø angí angmaq svng ngà nò nø kà shǿn màdvzá rò. Sháng gá daqì dvgvp ang búng nø mòngzø̀l we tiqyv́ng svng dìá mì. Vsvng luksukrì nø ang svng láò nø lá lún bǿà kvt angmaq yv́ng kèní lá mvlom dø ang svng vgálv́m dá nòe. Angí angmaq svng dvgá mvrìng rvwárì svng gø gvray móngdàn dvbùshv̀ngkà mvshǿl dvshvng rànge. Wedø dvshvnglv́m rvt ngà svng dvzv́r dakngà we íe a lòe. Weyv́ng kèní Yesuí nø Yuda móng júrøt chø̀mrì shvngbe taq mvshǿl dvshvng ma nòe. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngzø̀l lòng vtoshì leq lúnnøng.